la más cordial bienvenida. Muchísimas gracias por estar acá. Significa mucho para nosotros que también ustedes estén participando de estas actividades porque las hacemos con mucho cariño para ustedes, ¿verdad? Porque son charlas como para que también ustedes como papás se chineen y tengan herramientas. Buenos días, doña Andrea, para, para también lidiar con el día a día de todo esto que estamos pasando. La charla de hoy tiene que ver con la segunda parte de lo que estábamos hablando la semana pasada. Y para las que no estuvieron, las voy a ubicar un poquitito dentro del contexto de lo que son la naturaleza de las emociones positivas. Al final vamos a tener una parte un poquitito más participativa. Entonces, si se pueden conseguir un lápiz, un papel, porque las voy a poner a trabajar a todas, para ver cómo vamos ahí desarrollando esas emociones. Entonces, como les decía, esta es la segunda parte de lo que son las emociones positivas. Por favor, participen en cualquier momento que sientan que pueden aportar algo a la, a la charla. Doña Renata, buenos días. Me encanta porque además siento que estoy en la casa de todas. Es lindísimo. Ok. Entonces, la semana pasada, ay, voy, me están tocando el timbre. Doña Noelia, buenos días. Ok. La semana pasada estuvimos hablando de que las emociones positivas tienen dos verdades. Y estuvimos viendo la primera, que es que las emociones positivas cambian los límites de nuestra mente y de nuestro corazón, ¿verdad? Y estuvimos viendo como varios ejemplos y estudios de por qué esto sucede. Estuvimos viendo un poco de la teoría de cómo ampliar y construir las emociones positivas, ¿verdad? Que eso también es una realidad y que incluso hasta puede cambiar la estructura física de nuestro cerebro, ¿verdad? Cuando nosotros nos enfocamos en eso. Hablamos de lo que es las personas que desarrollan habilidades emocionales son personas más creativas, personas más sociables, personas que se relacionan mejor, personas que tienen mayor empatía y pueden resolver situaciones. Buenos días, doña Nancy. Pueden resolver situaciones más fácilmente o, digamos, como con más herramientas. Entonces, por eso es que consideramos que las emociones positivas es algo muy importante en estos momentos. Mira, también hablamos de que las emociones positivas van más allá de lo que es sencillamente una alegría, ay, qué felicidad, qué emoción, ¿verdad? Sino que va un poco más allá a estas emociones digamos, revolucionan al final la forma en la que vemos el mundo. ¿Okay? Ese es como digamos, el resumen de la semana pasada. Este, hay una parte también de esto de las emociones positivas que funciona como una espiral ascendente. Y esto lo que produce es una construcción de pensamiento y nos ayuda, por ejemplo, a superar círculos viciosos. Si ustedes saben lo que es un círculo vicioso, es como algo que nos encierra dentro de un círculo, valga la redundancia, pero que no es nocivo y que no podemos salir. Se habla del círculo de la violencia, se habla de la repetición de patrones, ¿verdad? Y, por ejemplo, en la depresión, se establece un círculo vicioso cuando me siento depresivo, empiezo con pensamientos negativos, me empiezo a sentir más mal y entonces empiezo con más depresión, ¿verdad? Esto es lo que se refiere uno con el círculo vicioso. Cuando nos enfocamos en desarrollar esas emociones positivas, se produce el efecto contrario y no es un círculo, sino que es una espiral ascendente, donde vamos creciendo cada vez más, vamos produciendo una construcción de pensamiento menos enfocada en lo que va mal y más enfocada en las soluciones y lo que podemos hacer. Ahí voy. Voy a abrir la puerta.
A doña Cintia, bienvenida, doña Cintia. Ok, entonces, el principio número 2 de lo que son las emociones positivas tiene que ver con que ellas nos cambian a nosotros. Que hablamos de que cambian nuestra mentalidad, de que cambian la forma en la que nos sentimos, y esto conlleva entonces que produce un cambio en la forma en la que nosotros incluso hasta somos, en nuestra personalidad. Son fundamentos básicos que producen este cambio en nosotros. Y lo que quiero decir con esto es que no es que digamos como que, yo ya voy a ser una persona diferente, pero sí produce incluso hasta cambios en nuestra fisonomía, ¿verdad? Porque muchas veces cuando disculpen, ¿no ven que me fui? Sí, yo decía que es raro. Es que en esto de estar abriendo la puerta y que me tocan el timbre y todo, termino atarantada y más bien se ve la pantalla en vez de abrirle la puerta. Ok. Paola, bienvenida. Ok. Bueno, estábamos hablando en que el segundo principio de las emociones positivas es que nos cambian a nosotros. Este, en, sí, doña Carolina, ¿quería decir algo? ¿O doña Paola? No. Ok. Eh, Sacan lo mejor de nosotros, ¿ok? Los mismos sentimientos que tal vez ensanchan nuestra mente, nos hacen ver más posibilidades, más opciones en tiempos que tal vez hay situaciones más difíciles. Y esto aumenta nuestras, digamos, capacidad de adquirir más emociones positivas. Como les decía, en la espiral ascendente, produce más emociones positivas cuando nosotros empezamos a buscarlas también. Significa un cambio de mentalidad, significa un cambio de conducta, un cambio de forma en la que vemos las cosas. Entonces, si anteriormente, por ejemplo, yo manejaba las cosas con frustración, con enojo, que era tal vez muy fácil para mí caer en esos patrones, en esos círculos viciosos de que entonces yo me enojo con el otro, le grito, entonces el otro se enoja, el otro me grita, y entonces empezamos en esa situación. Cuando yo empiezo a ver las cosas de diferente forma, empiezo a cambiar la forma en la que manejo también la situación. ¿Okay? Y esto es casi que instintivo, pero sí requiere de mucho esfuerzo. A la presentación, perdón, ya se la paso. Que eso es otra cosa, con todo esto de la tecnología y tantos tabs a la vez, es uno como que se ataranta. Ahora sí, ¿lo están viendo? Sí, ahora sí. Perfecto, muchísimas gracias. Ok, entonces, eh, y como les decía entonces, cuando yo produzco el cambio, lo produzco también en el ambiente. ¿Okay? Lo que sí es muy importante notar con esto es que muchas veces yo empiezo a cambiar para que la otra persona cambie. ¿Okay? Y eso es un principio que no está bien, porque el cambio lo tengo que hacer yo por mí, no por nadie más, ni porque la otra persona cambie, ni porque mi entorno cambie. ¿Ok? Mi percepción va a cambiar cuando yo empiezo el cambio en mí y definitivamente va a afectar el entorno de una u otra forma. ¿Okay? Quiero enseñarles un video, es un poquitito largo, pero me parece lindísimo que lo puedan ver y lo analizamos ahorita después de que termine. Se llama el boomerang de el, ¿cómo se dice kindness? Ay, se me olvidó la palabra. Bueno, kindness boomerang. Amabilidad, podría ser. Gracias. Sí, el boomerang de la amabilidad. ¿Ok? Veamos y analicemos ahorita después el video.
pray, don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more, and we no more, and our children will pay. One souls that are innocent, blood drenched baby. Keep on moving, don't wanna stay waiting. In this maze, you can lose your way. My job, you crazy, but don't let it push you away. No way. Sometimes in my tears I drown, I never let it get me down. I can see the tears surround. I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been fighting for the people to say that we don't wanna fight no more, that we don't want more, and our children will pay. One day, one day, one day the sun will change. Trick people to say, stop with the violence, stop with the hate. They will be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom. I've been waiting for, I've been praying for the people to say, and our children will pay. I've been praying for the people to say there'll be no more, and our children will play. Ok. Doña Carolina, ¿usted puede apagar el micrófono, por favor? Ok, vamos a ir entonces ahora amarrando todas estas teorías y todas las investigaciones y todo lo que hemos estado viendo con un poquitito de práctica, ¿ok?
¿Qué les pareció el video? ¿Cómo sienten que se relaciona, por ejemplo, el video con lo que hemos estado hablando? Si alguien quiere compartir. Quizá yo, Miss Fonseca, a mí me parece que el efecto boomerang es como un espejo, ¿verdad? Vos reflejas lo que das, entonces si das algo positivo, como que la energía toda se genera alrededor tuyo en positivo. Exactamente, es como una ley natural. Doña Bárbara, ¿usted quería decir algo? Sí, precisamente como retomando lo que nos mostraba antes Miss Fonseca de que empezamos por cambiarnos a nosotros mismos y de ahí podemos cambiar a los demás. O sea, como que el cambio que se da dentro empieza a cambiar lo que pasa afuera también. Exactamente, gracias, doña Bárbara. Doña Cintia, ¿usted quería decir algo? Sí, realmente, digamos, mi experiencia ha sido que entre más dejo de ver para adentro para buscar una justificación propia y tratar de justificar del otro lado, más fácil me ha resultado hacer agradable todo mi entorno y eventualmente termino agradándome yo de vuelta otra vez, porque nosotros no siempre hemos estado furiosos con el mundo. Entonces, de darse a los demás puede ser un escape, lo reconozco, pero también cuando se busca dentro del corazón, termina siendo una forma de dejar de buscarme justificaciones y tratar de justificar al otro. Por ahí anda mi proceso de sanidad. Muchísimas gracias por compartir, doña Cindy. Y es precisamente este efecto boomerang, como mencionaban anteriormente, no es solo hacia el exterior, sino que también es hacia mí mismo. ¿Ok? Es el efecto de que también esto que yo estoy dando se va a devolver hacia mí de una u otra forma, no necesariamente desde el mismo punto donde yo lo tiré, sino que ahí vieron ustedes que el vaso de agua le llegó al muchacho por otros medios también, y no inmediatamente, no tal vez de la forma que esperaba, pero llega. Entonces es importante, como les decía desde la semana pasada, que nos empecemos a enfocar más en esto, porque a partir de aquí ustedes van a ver como ese efecto boomerang, como ese efecto de cuando uno tira la piedra en el río y se va expandiendo con ondas. Ok, entonces aquí es el ejercicio que les tenía. Ustedes pueden ver en su pantalla, hay varias roquitas con emociones positivas. Ok, todas esas están conectadas unas con otras o no, ustedes hacen la conexión que ustedes quieren. Lo que les voy a pedir es en este momento, y doña Cindy, usted no se preocupe, después lo hace en su casa porque usted va manejando, es que escojan tres de estas, ¿ok? Tres de estas emociones positivas. Ahí pueden ver gratitud, creatividad, empatía, conexión, satisfacción, serenidad, seguridad, paz, relajación, alegría, amor, etcétera, ¿ok? Escojan tres de estas emociones, las que a ustedes más les llame la atención, no tienen que tener una razón. Okay. Y si la emoción que ustedes quieren escoger no está aquí, sencillamente ustedes la escriben y en la hoja van a poner qué es lo que significa esta emoción para ustedes. ¿Ok? Y número 3, van a poner cómo planean o cómo piensan que pueden desarrollar esta emoción en su vida o cómo la pueden hacer más presente, más fuerte en sus vidas. ¿Ok? Les voy a dar unos 5 minutitos para que vayan pensando en este ejercicio y las que se sientan cómodas después pueden participar con sus opiniones. Entonces vamos a poner el cronómetro, 5 minutitos, y si no terminan, no importa, porque la idea es que ustedes vayan haciendo este ejercicio cada vez más en sus casas, después ya va a ser como más automático.
pero ahorita lo que quiero es que vayamos como empezando a desarrollar esta teoría dentro de lo que es la vida cotidiana y la vida diaria. ¿Okay? Voy a dejar de grabar en este momento para que ahorita lo que vayamos a compartir sea también más privado.